Енді Венера мен Линоға рахмет айтайық, өз басымызды қосып, сонау алыстан келіп, бізді қуантып, бір кесе бір тойлап қаламыз, қыдырып қаламыз. Осыларға денсаулық тілейміз. Лино көп жұмыс істесін, ақша көп тапсын, жиі келіп тұрсын деп. Қайтқаның келсін. Иә. Осылай сыйластық болсын, бәріге денсаулық тілеймін. Өстіп жиі-жиі басымыз қосыла берсін. Айтқаның келсін. Давайте, сол үшін шықтайық.